Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Adik-adik semua yang berbahagia, sebelum kita melanjutkan belajar membaca kitab Fathul Qorib, ini mungkin ada hal yang berbeda. Yang biasanya ini dilakukan pada siang hari, pagi hari, tapi kan kendalanya kan ngantuk itu nggak bisa dielakkan. Bahkan minum kopi juga ya ngantuk terus biasanya rekaman kan hanya sendiri. Mungkin ini saya ngajak teman-teman ya biar nggak ngantuk gitu saja kalau bisa. Terus sekarang kita rubah jadwalnya, ini jam 10 malam lebih. Jadi setelah ngaji ba'da Isya, terus kita belajarnya, rekamannya buat videonya malam hari ya, jam 10 lebih. Kalau nanti bisa istiqomah ya setiap jam 10. Ini hanya perjuangan kami yang mungkin mengalahkan ngantuk itu bagaimana, karena memang kalau pagi itu ngantuknya luar biasa. Mudah-mudahan ini nanti tidak gagal lagi. Ada beberapa video yang kemarin itu tetap tidak saya hapus, walaupun ngantuk nggak bisa dipaham, tetap nggak saya hapus untuk kenang-kenangan. Berapa kali itu? 3 kali mungkin. Jadi gagal gagal lagi tapi ngantuk, nggak bisa didengarkan lah mungkin videonya yang kemarin, tapi tetap tidak saya hapus. Jadi mungkin itu untuk sebagai kenang-kenangan lah, biar kelihatan natur banget atau memang alami ya, jadi bukan editan. Terus ngantuk-ngantuk barang ya babah ngono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharaini. Qala Syekhul Ma'alif rahimahullahu ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ini tidak saya baca lagi makro dua-dua ya. Tidak saya baca, cuma saya murati. Yang kemarin tuh awal-awal bacanya alhamdulillah ya, karena nggak ngantuk awal-awal, belum ngantuk ya, kayaknya nggak ada problem. Cuma pada waktu murati ini ada problem ya, tadi mulai nggak bisa didengar lah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani ma yahrumu istimaluhu minal awani wa ma yajuzu. Fasal menjelaskan wadah-wadah yang haram digunakan dan yang boleh digunakan. Wa bada'a bil awali, Kiai Muslim memulai dengan yang awal berarti yang haram. Nah, faqala wala yajuzu fi ghairi daruratin li rajulin aw imra'atin istimalu syai'in min awani dhahabi wal fiddati la fi aklin wala fi syurbin wala ghairihima. Ya misalnya berkata, dan tidak boleh di selain darurat bagi laki-laki dan perempuan menggunakan wadah-wadah dari emas dan perak. Tidak boleh itu la fi aklin wala fi syurbin wala ghairihima. Tidak boleh juga itu ketika makan, yakni ketika makan, minum dan selainnya.
Wa kama yahrumu istimalu ma dzukira yahrumu ittikhadhu min ghairi istimalin fil asahi. Sebagaimana halnya haram menggunakannya, sebagaimana haram menggunakan perkara-perkara yang telah dituturkan di atas, haram pula menyimpannya dengan tanpa menggunakannya menurut kaul yang lebih sahih. Wa yahrumu aidan alina'u al-matliyu bi dhahabin aw fiddatin in khasala min at-tira'i syai'un bi irdihi 'alan nar. Dan haram juga wadah yang disepuh dengan emas atau perak kalau memang sepuhan tersebut itu bisa dihasilkan dengan cara membakarnya di api. Wa yajuzu istimalu ina'i ghairihi ma ai ghairi dhahabi wal fiddati minal awani anafisati kaina yakutatin wa yahrumu kaina kin yakutatin. Dan boleh menggunakan wadah-wadah selain emas dan perak, yang wadah-wadah yang indah atau yang bagus. Jadi dan boleh menggunakan wadah-wadah yang bagus yang selain dari emas dan perak, begitu juga boleh. Dan boleh menggunakan wadah selain emas dan perak yang bagus, ya terserah ya, seperti wadah dari berlian atau intan, terserah cara membacanya bagaimana, yang penting intinya begitu. Dan boleh menggunakan wadah selain emas dan perak, yang wadah-wadah yang bagus yang baik selain emas dan perak, seperti wadah yang terbuat dari intan berlian. Yahrumul ina'u al-mudhababu bidhabati fiddatin kabiratin urfan li zinatin. Dan haram juga menggunakan wadah yang ditambal dengan tambalan perak yang banyak menurut standar umum untuk hiasan. Jadi untuk hiasan haram, yang wadah yang disepuh atau ditambal dengan perak. Fa'in kanat kabirotan, ya. Saya ulangi lagi ya, mungkin. Jadi wayahrumu al-ina'u al-mudhababu bidhabatin kabiratin urfan li zinatin, ya. Di sini komanya. Dan haram menggunakan wadah yang ditambal dengan perak yang besar. Ditambal dengan perak yang besar menurut standar umum, untuk tujuannya adalah untuk hiasan. Fa'in kanat kabiratan li hajatin. Jaza ma'al karoha. Kalau memang penyepuan tersebut itu dengan menggunakan perak, ya, dengan menggunakan perak. Jadi di sini katakan fa'in kanat, ya, fa'in kanat kabirotan li hajatin jaza. Kalau sepuhan itu atau tambalan itu adalah tambalannya besar karena ada tujuan adalah hajat, maka boleh, tetapi makruh. Jadi menggunakan wadah yang ditambal dengan menggunakan perak tapi tambalannya banyak karena ada tujuan hajat, itu hukumnya boleh tapi makruh. Ya, kalau untuk hiasan hukumnya haram. Jadi patokan adalah standar umum. Au saghiratan urfan li zinatin kurihat. Kalau tambalan itu adalah kecil menurut standar umum tapi tujuannya hiasan, maka makruh, ya. Au li hajatin fala tukrahu. Kalau memang ada hajat, untuk hajat, maka tidak makruh. Jadi lesing tambalan itu kalau memang hukumnya kan macam-macam, yang tambalan yang ditambal oleh perak, bukan yang ditambal emas. Wadah yang ditambal perak itu kalau tambalannya itu besar menurut standar umum, tapi tujuannya tambalan itu adalah untuk hiasan,
maka hukumnya haram ya. Tujuannya hiasan terus besar, hukumnya haram. Tapi kalau memang itu tambalannya besar tapi tujuannya adalah ada hajat, ada keperluan, maka boleh. Jadi kalau untuk hiasan haram, kalau untuk keperluan hukumnya boleh, tapi juga makruh. Au sohirotan urfan lizinatin kurihat, atau kecil tambalannya menurut standar umum tapi tujuannya adalah untuk zina, untuk hiasan, maka makruh, tetap makruh. Auli hajatin fala tukrahu, kalau memang ada keperluan kecil terus ada keperluan maka tidak makruh ya. Jadi hukumnya macam-macam. Yang haram itu hukumnya haram jikalau tambalannya itu besar terus marhunu tujuannya adalah untuk hiasan, itu haram. Kalau tambalannya besar, yang kedua ya haram, yang kedua adalah makruh, boleh tapi makruh. Iya, jenenge makruh ya boleh tapi hukumnya makruh. Itu kalau memang tambalannya besar tapi ada keperluan, ada hajat, itu boleh tapi makruh. Kemudian yang ketiga adalah yang makruh itu dua ya, makruh besar untuk hajat atau kecil untuk hiasan, itu juga makruh, boleh tapi makruh. Atau untuk hajat fala tukrahu, kalau kecil ada tujuan, ada hajat maka tidak makruh. Jadi ada yang haram ya, ada yang ya, pertama kan haram terus boleh tapi makruh, belum boleh tapi makruh ya. Terus ada lagi yang tidak makruh. Jadi yang satu yang haram itu kalau tambalan besar untuk hajat, hukum haram. Kemudian yang hukum makruh itu tambalannya besar tapi ada hajat ya, besar tapi ada hajat. Yang haram itu besar, tambalannya besar tapi untuk hiasan. Nah yang makruh itu, yang makruh satu tambalannya besar tapi untuk hajat, atau tambalannya itu kecil untuk hiasan, juga makruh. Besar untuk hajat dan kecil untuk hiasan makruh ya. Terus yang terakhir itu hukumnya adalah apa ya, kecil untuk hiasan, untuk ada hajat maka tidak makruh. Jadi kalau tambalannya kecil tapi memang untuk berhias, bersolek, untuk hiasan makruh. Tapi kalau tambalannya kecil untuk hajat maka boleh, tidak makruh. Amadzabatu dzabi fatahrumu mutlaqon kama syakakun Nawawi. Kalau kemudian kalau tambalannya itu berupa emas, haram secara mutlak menurut Imam Nawawi. Jadi haram secara mutlak menurut Imam Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk yang ini tidak saya terangkan adik-adik ya, kemarin sudah. Insya Allah kalau nerang ini nggak bulat, yang bulat itu ini kemarin itu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun utawi iki iku ana fasal suci fi timali alati siwaki ing dalem mertelake amrih nggunakake alat siwak. Wa walan tawi siwak iku min sunanil wudhu'i, kang tetep saking pira-pira sunate wudu. Wa yutlaku lan den ucapake apa asiwaku aidon alama yustakubi. Asiwak utawi siwak aidon kalih malih alama iku alama ing ngatasi perkara yustaku kang den gawe siwakan apa bihima min arokin saking kayu arok wanah wilan padane arok. Siwak itu sunahnya wudu. Siwak itu sunahnya. Tadi siwak itu termasuk sunah wudu, dan diucapkan untuk siwak itu adalah untuk barangnya alama yustaku bihi min arokin wanawi. Ada yang katakan siwak itu ada barangnya yang digunakan untuk bersiwak. Jadi ada dua, yang ada yang namanya siwak itu adalah alat siwak ya. Jadi kembali lagi ya,
Faslun istimal alati siwak. Lagi saya baca dulu ya sampai habis. Faslun ai hadza faslun utawi iki iku ana fasal siji fi istimali alati siwaki ing dalem mertelake amrih nggunakake alat siwak wawalan utawi siwak iku min sunanil wudhu'i tetep saking pira-pira sunate wudu wa yutlaku lan den ucapake apa asiwaku aidon alama yustakubi apa asiwaku utawi siwak aidon kalih malih iku alama alane alama ing atase perkara yustaku kang geng gawe siwakan apa bihim min aroken saking kayu arok wana wilin padane arok. Mustahabun iku kang den sunatake iki khobar wasiwaku ya wasiwak utawi siwak iku mustahabun kang den sunatake fi kulli khalin ing dalam saben-saben tingkah wala yukrahu lan ora den makruhake tanzihan kelawan wala yukrahu lan ora den makruhake apa siwak tanzihan kelawan makruh tanzih ila ba'da zawali angin ing dalam sakwise ling-silinge srengenge. Liso imi kedue wong kang poso fardhon iku fardhu anane saum au naflan utawa sunah. Wa tazulu lan ilang apa al karahatu makruh bi hurufi syamsi kelawan surupe srengenge waqtaro lan milih sapa An-Nawawi wa Nawawi adamal karahati ing ora anane makruh mutlakon kelawan mutlak. Wa walan utawi siwak siwaku tegese siwak bisalah sati mawadhiha ing dalem telu pira-pira panggonan iku asyaddu luwih banget apane istighbaban oleh den sunahake min ghairi katenimbang saking saliyane salah satu mawadhi. Akaduha utawi salah sijine salah satu mawadhi iku indata ghairu fami ing dalem nalikane dadi awae tutuk min azmin saking azm utawa suwene meneng kila den ucapake apa huwa sukutun tawilun huwa utawi azam iku sukutun meneng tawilun kang suwi wakilalan den ucapake apa tarkul akli tinggal mangan wakilalan den apa tarkul akli tinggal mangan wa ina maqala langing pestine wa ina maqala lan ing pestine ngendika sapa wa ina maqala lan ing pestine ngendika sapa ya musannif wa ghairihi ing lafat wa ghairihi liyas mula drapun yen to mengku apa lafat ghairihi taghayyurul fami ing dadi awae tutuk bi ghairi azmin kelawan tanpa azam. Kaakli dirihin kaya mangan perkara kang duweni ambu karihin kang den sengiti min saumin saking bawang wa basolin lan berambang wa ghairihi manasiane saum wa basol wasani lan utawi kang kaping pindho iku indal qiyame ing dalem nalikane tangi ail istiqodi tegese tangi minan naumi saking turu wasali sunan ta kang kaping telu iku indal qiyame ing dalem nalikane jumeneng ila sholati utawa wa indal qiyame nalikane jumenengake utawa jumeneng arep jumeneng ila sholati maring salat fardhon iku fardhu anani fardhon iku fardhu anane salat au naflan utawa sunah wa ya ta'akadu lan den kukuhake aidon kali malih fi ghairi salah satu ing dalem saliyane telu al madhkurati kang den tutur mimah saking perkara wa kang utawi mak iku madhkurun kang den tutur fil mutawalati ing dalam pira-pira kitab kang den dawa-dawake keterangane kakiraatil Qur'ani kaya maca Qur'an was firaril asnani lan dadi kuninge pira-pira untu wa yusanu lan den sunahake apa ayan to niat sapa ya kulo saksen ya sapa wong bisiwaki kelawan siwak niat as-sunata ing sunah wa ayastakalan yen to siwakan sapa wong biyamini kelawan tangan tengene wong wayab daulan miwiti sapa wong bil janibi kelawan arah-arah wayab dau ya kelawan arah-arah alaimani kang tengen min famihi saking cangkeme wong
Wa yamu yumira gulan yen to nglakokake sapa wong ala sakfi khalqi ing atase payone gorokane wong imroran kelawan bolan bali latifan kang alus. Wa ala karosil rosihi lan ing atase puke pira-pira untubam. Poke ya untubam ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Fasun fistiwa timali alati siwaki wa huwa min sunanil wudhu wa yutlaku asiwaku aidon alamai yustaku bihi min arakin wa nahwihi. Pasal menjelaskan tentang menggunakan siwak. Dari siwak itu ya bisa kita ya bisa mengatakan siwak itu sikatan. Tapi kalau siwak ini biasanya kan menggunakan kayu. Ya terserah sampean nggunakno apa terserah. Nggunakno gombal ya kena siwakan itu utawa gawe drijine kancane. Kuwi to. Itu sunah. Lek drijine dhewe kan gak iso alasin no fikih lek drijine dhewe kuwi kan jek sampung. Tapi lemah kancane kanggo siwak emang terus nyilih tanganmu aku. Kate salat terus ngkok. Ya gantian nek. Ana. Iku ya diomongno siwak iku min sunanil wudu. Dadi lek iki diomongno istimal alati siwak wa tese iku min sunanil wudu. Dadi alati siwak. Ya. Wa yutlaku asiwaku ayatan alama yustaku bihi min arakin wa nawi. Ada lagi yang disebut siwak itu adalah barangnya, mana ya? Barangnya yang digunakan untuk bersiwak. Boiku kayu aro apa liyane. Ya, kayu aro atau liyane. Jadi siwak iku ana ngatane ana yang mengatakan siwak itu alat untuk bersiwak. Ana yang mengatakan siwak itu adalah jadi ana yang mengatakan alat, ana mengatakan siwak itu apa ya? Pekerjaane, ngene ya. Dadi sikatan. Dadi soalnya kene ya. Iki sikat, iki sikatan. Kayak ngene lho. Sikatan itu berarti kan pekerjaane. Tadi ngomong sikat itu alate. Ya. Kayak iki. Nomor loro. Tadi ketiga kayu arok padane wae. Wasiwaku mustahabun fi kulli halin. Nah, siwakan itu adalah sunnah dalam setiap keadaan. Dadi nek ini nggawa siwak ora apa-apa. Dadi siwak terus aku lek dhisik iku jeneng pondok ya pen dhisik ana jenenge pen Pikma. Sadurunge hitek iku ana pen Pikma kae maknane. Sik tahun pira kae 95. Lah kuwi terus lek pen Pikma entek kan dibuang, isine terus diganti siwak. Dari siwak. Kaya gopet tapi sakjane gawe siwak. Dadi pada waktu sekolah tau tak gawe ngono dadi dibata arek-arek nyilih pene dibake siwak. Kilo. Ini siwak. Dadi siwakan iku nek sekapane iku sunah. Wala yukrahu tanzian ila ba'da zawali shaim. Kanggo wong sing poso. Kanggo isih wong poso iku gak sampai makruh tanseh, cara makruh tanseh. Dadi poso wae Jumat. Alon-alon. Ya, mulai ngantuk iki, sik. Wasiwaku mustahabun fi kulli halin ya, sik alon. Siwak itu disunahkan pada semua keadaan dalam kondisi apapun. Wala yukrahu tanzihan ila ba'da zawali lisoim. Terus gak sampai makruh, bukan wala yukrahu tanzihan, tidak makruh tanzih bagi orang yang berpuasa setelah lingsirnya matahari. Tadi sakwise dhuwur lah gampangane. Ya. Tadi ana sing mengatakan kan lek kaya kemu kan makruh ngono lah ya.
Tapi ya pokoknya sing kanggo wong poso. Dadi wong poso iki ana sing mamane siwakan ya makruh, ana sing ngaten ya biasa gak terserah. Lah sing makruh amarga kan alasane kan ambune wong poso kuwi luwih wangi timbangane minyak misik. Dadi gak usah disiwaki cek mambu badhek terus. Lah badheke kuwi kaya minyak misik mungke Gusti Allah tapi mungke menungso ya kaya bathang. Dadi kan sampean mungke misik mungke Gusti Allah sampean niku siwakan apa gak poso mari dhuwur terus mau ababno kancane. Ha. Mau abab-ababno kancane. Ya mungke menungso ya bathang. Mungke Gusti Allah memang ana sing mengatakan masih siwakan masih sawise dhuwur kanggo wong poso tetep gak makruh nek sing ngono. Ana sing ngomong ngono ya. Artinya gak makruh ya memang wong Islam kuwi indah, wong Islam itu bersih. Kok pakaiannya kok ngono kan. Baik puasa fardu maupun puasa sunnah. Wa tazulul karoha. Watazul karohatu bigurubi syamsi, dan makruh itu akan menjadi hilang dengan sendirinya ketika sudah tenggelamnya matahari. Jadi kan mulai sering-sering sampai maghrib makruh siwakan. Wahdaron Nawawi adamal karohah mutlakon. Nah, kecuali Imam Nawawi mengatakan tidak ada makruh sama sekali. Adamal karohah. Tadi Imam Nawawi mengatakan tidak ada makruh sama sekali. Artinya kanggo wong poso sing mari dhuwur kok siwakan, monggo Imam Nawawi gak makruh. Bahwa siwaku fi salah satu mawadhi asyadu istihbaban min ghairiha. Ada beberapa tempat itu kalau siwakan itu sangat sekali dianjurkan. Tadi siwak di 3 situasi itu sangat dianjurkan daripada yang lainnya. Akaduha inda tahwirul fahmi. Yang pertama adalah ketika mulut ini sudah berubah, artinya baunya ini sudah masya Allah gitu loh. Tahwirul fahmi, terus badek lah gampangannya. Ini ya sangat ya. Sangat disunahkan juga. Kita dari fahmi min azmin, dari azam ya kumang meneng suwi. Wakilah huwa sukutun tawilun. Ada yang mengatakan yang azam itu adalah meneng sing rada suwe. Ana mengatakan azam itu meneng sing rada suwe. Wakilah tarkul akli, azam ki ana yang mengatakan tinggal mangan kuwi azam. Amarga potensi ya badhe kabeh. Meneng suwi ya mamane meneng suwi ababe kan yo gak enak. Kan ya tetep ababe gak enak. Utawa suwi gak mangan kuwi ababe yo gak enak. Nah, semulane kene dibahas tersendiri. Wa inna maqala wa ghairi liasmula taghayyur al-fami bi ghairi asmin. Ya Musanab mengatakan wa ghairu. Wa ghairu lias mulana ghairu fahmi bi asmin. Wan. Jadi kata-kata azam itu ya macam-macam iku. Artinya azam ya ana sing ngatakan iku meneng sing suwi, ana sing mengatakan gak mangan. Kiai Musa mengatakan wa ghairihi lias mula takhadul fahmi bi ghairi azmin. Mengatakan wis Kiai Musa qala ghairihi. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ini ta'ayyalul fahmi min azmi wa kala wa sukutun tawilun nantakan wa ina maqala wa kala tarkul aqli wa ghairihi. Tadi ada mengatakan wa inna maqala wa ghairihi dasmuna tayyirul fahmi bi ghairi asmin. Dari Kiai Musoneb ada bahasan wa ghairihi qala wa ghairihi ini agar
agar memuat perubahan mulut dengan tanpa azam dan dengan tanpa adanya azam. Dari kata-kata wa inna ma qala ya terusannya ya. Tadi ada yang tahyirul fahmi itu dengan azam atau selainnya. Jadi selain dengan dari azam. Artinya selainnya ya seperti di sini dicontohkan seperti makan ya. Seperti makan makanan yang berbau tidak sedap. Contohnya kan bawang, brambang. Dadi lek mangan bawang, brambang iku ya sunahno siwakan. Kok bawang, brambang dipangan ya ana kene kaya gila ya, tapi ya mungkin kalau di daerah luar kan ya mungkin kan enak juga mungkin. Nah, mungkin tapi aku tahu nyoba mangan brambang ya panas kok. Ya pemane kan gitu COVID-19 ya kan perlu juga mangan brambang karo bawang. Wasani indal qiyami istiqati minan naum. Ya nomor loro iku lek ya nomor loro ya bahan. Jadi kaaklidrikin karingin min samun bahasan wa grima. Wasani indal qiyami istiqati minan naum, termasuk bangun tidur. Bangun dari tidur ya sunah siwakan. Nomor 3 wa indal qiyami ila sholati fardhu aw naflan. Nomor 3 pada waktu sunah langsung sangat disunahkan pada waktu hendak sholat, baik sholat fardu maupun sholat sunnah. Wa yata'akadu aidan fi ghairi salah satu madhkurati mimma huwa madhkurun fil mutawalati, dan juga yang masih banyak yang disunah-sunahkan lagi untuk melakukan siwakan, sunah melakukan siwakan di selain 3 tersebut yang disebutkan, di selain 3 perkara tersebut. Dan ini bisa dicek di kitab-kitab yang lain, mungkin di kitab yang besar bisa dicek. Seperti membaca kakiraatil Qur'ani, seperti membaca Quran, iswarul asnani, terus kan kuningi untu kan aja. Tadi juga sunnah. Terus disunahkan lagi wa yusanu ayan wa bisiwak asunata. Ketika melakukan siwak tolong ya wa yusanu ayan wa bisiwak sunatan. Tadi katakan melakukan siwak tolong diniati juga niat sunnah. Jadi sunnahnya siwakan. Wa ayastaka biyaminihi wa yabda'u bil janibil aiman. Terus kemudian sunnahnya lagi adalah siwakan itu dengan dari arah kanan. Tadi ngomong nih. Nah, kok gini sih. Tadi kok arah kanan. Min fahmi wa yamurahu ala sakfil khat. Terus ya digerakno aja dinok ngene tok. Wis koyo sikatan lah. Wis digerakno tapi ya kalem-kalem. Kalem-kalem terus sampai tenanggone poke untu bam. Iki wis ka ono kabeh. Siwaki ya tambah protol kabeh. Wis awake dhewe lek gak siwakan ya umunakno sikat kuwi. Sikat ya sunah, gak apa-apa. Siwakan ya sikat, tapi lek katen nanti-nanti lah mungkin kan gawe sikat kok siwake to. Dadi kare salat mari qomat salat warune njuwa podel karo sikat. Sikatan nggone barisan ngarep dhewe kemlangi wong. Dadi ya praktis menggunakan kayu arok. Dadi kate lapo-lapo siwakan, kate ngapalno siwakan, kate sinau siwakan. Iku sunah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.